Альпинисттӕн ӕмӕ экстремалон хуызы спорты архайджытӕн ацы аз Цӕгат Кавказы сараздзысты 10 мадзалӕй фылдӕр. Цӕгат Ирыстоны спорты министрады хъӕппӕрисӕй нӕ республикӕ къӕдзӕхтыл хизынӕй чемпионат саразыны бар йӕхимӕ райста. Ерыстӕ цӕудзысты цыппӕрӕм майӕ ӕртындӕсӕм маймӕ. Абон та уал ӕвдисӕн уыдыстӕм ерыстӕм цӕттӕгӕнӕн куыстытӕн. Балтамы хӕстӕг къӕдзӕхы айнӕгыл 10 альпинисты сыгъдӕг кӕнынц спортсментӕн се схизӕнтӕ. Фидӕны уый Сахатдзӕн архайджыты ӕдасдзинадыл Цӕгат Ирыстоны альпинизмы федерацийы сӕрдар Хӕмыцаты Хъазыбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ къӕдзӕхмӕ хизыны спорт Ирыстоны фӕзынд фыццаг. Сӕ арӕхстдзинады равдисынмӕ Ирыстонмӕ ссӕудзысты ӕппӕт Цӕгат Кавказы ӕмӕ Уӕрӕсейы алы регионты минӕвӕрттӕ. Къордтӕн ис сӕхи маршруттӕ равзарыны бар. Трассӕ арӕзт фӕцӕуы алыхуызон домӕнтӕм гӕсгӕ. Ӕдӕппӕтӕй сты 30 фӕндаджы, 100 метрӕй 350 метры онг. Аразджытӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, чемпионат уазджыты зӕрдӕмӕ кӕй фӕцӕудзӕн, ууыл. Ам уыдзӕни Уӕрӕсе ерыс, хӕрдмӕ хизӕгты ерыс, мӕнӕ къӕдзӕхтыл хизӕгты классы. Уый уыдзӕни фыццаг хатт. Ам бирӕ адӕм ӕрӕмбырд уыдзӕни. Ардӕм чи рбацӕуы, уыцы хӕрдмӕ хизӕг зӕгъдзӕни, мӕ бон сси, бавдисын мӕ бон цы у, уый.